Ma olin selleks hetkeks koolis töötanud 20 aastat. Alguses õpetajana, hiljem õppealajuhatajana. Ja mul on juhtimisalane magistrikraad ja doktorikraad pedagoogikas. Ma olen käinud pidevalt täiendõppel välismaal. Kolleegidega on mul alati hea läbisaamine olnud ja ma olen koolisiseselt saanud 2 korda aastaõpetaja tiitli. Ühesõnaga, see lugu juhtus 3 aastat tagasi. Valter, meie vanakooli direktor, otsustas oma soovil minna pensionile ja kulutati välja konkurss talle järeltulija leidmiseks. No, mina teadsin kohe, et ma kandideerin, sest ma olin ju aastaid selleks valmistunud ja ma tundsin, et see on midagi, mida ma teeksin südamega. Ja konkursile laekus päris mitu avaldust, sealhulgas ka ühelt meesõpetajalt Tallinnas, kelle ei olnud selle linna ega selle meie kooliga mitte mingisugust sidet. Ja tal ei olnud ka mingisugust varasemat juhtimiskogemust, aga ta oli noor mees ka, loomulikult 6 aastat koolis töötanud. Ja siis ühel hetkel hakkasid kooli peal levima jutud, et konkursi võitja on komisjoni poolt, kuhu kuulusid eranditult kõik mehed, juba ette ära otsustatud. Ja et see konkursi võitja on see sama noormees, ehk siis ainus mees, kes kandideeris. Mõtlesin päris tükk aega kodus, et mida teha. Ja siis ma otsustasin, et tegelikult mul ei ole ju mitte midagi kaotada. Et ma lähen ja löön selle ukse niimoodi jalaga lahti ja näitan neile, kui ägedast naisest nad ilma jäävad. Ja ma tegin selle konkursi läbi ja kandidaate jäi järjest vähemaks ja kuni lõpuks jäime siis mina ja see noormees ainult. Ja loomulikult sai see noormees selle koha. No praegu ma muidugi kahetsen, et ma jätsin selle asja sinna paika, sellepärast, et ma oleks pidanud konkursi tulemused vaidlustama ja avalikkuse ette tooma. Aga ma kartsin. Kartsin oma töökoha pärast, kartsin teiste arvamuse pärast. Ja nüüd saadab mind läbi elu üks lause. Mida sa teeksid, kui sa ei kardaks?